Um, o'n i'n edrych ar ryw raglen coginio, chi'n gallu gweld beth yw'n niddordeb i, ac oedd na ryw chef yn dweud, Christmas is all about excess and restraint. Dyna beth oedd e'n meddwl, oedd Nadolig. Oedd rhywun arall yn gweud y peth pwysica oll am y Nadolig yw cofio cadw'ch receipts rhag ofn bod eisiau mynd nôl ar anrhegion. Um, ac oedd un chef arall ar rhaglen coginio arall yn gweud, nothing says Christmas like a cheese board. So dyna rai o'r pethau fi wedi clywed yn yr, yn yr wythnosau sy'n arwain lan at Nadolig. A mae'n drist yn dweud, maen nhw gyd yn colli'r pwynt yn dyn nhw. Um, Mae yna elfen o wir yn lot o'r pethau sy'n cael ei ddweud, ond maen nhw'n colli y pwynt. Yr ail reswm fi wedi dewis y garol yw achos bod ni hefyd, weithiau, yn gallu tynnu'n llyged oddi ar gwir bwynt y Nadolig. Weithiau mae prysurdeb y cyfnod, weithiau mae straen bywyd, weithiau mae pethau arall yn gallu llenwi'n meddwl ni. A ni hefyd yn colli'r ffocws ar gwir bwynt y Nadolig, sef wrth gwrs Iesu Grist, y Meseia sydd wedi dod, a dyna beth yw testun y garol yma. Um, fi'n hoffi'r garol achos mae'n dod â ni nôl at y pethau sylfaenol, at y pethau pwysig am y Nadolig. Mae'r pennill cyntaf yn dweud, wele, cawsom y Meseia, cyfaill gwerthfawrogar i oed, Darfu Moses a'r proffwydi ddweud amdano cyn ei ddod, Iesu yw, gwir Fab Duw, ffrind a phrynwr dynol ryw. Mae'n cyfeirio nôl, yn dyw e, at yr holl addewidion yn yr Hen Destament am y proffwydi a Moses, bod hwn yn mynd i ddod, y Meseia. A fi'n hoff iawn o'r ddisgrifiad ohono fe fel cyfaill a fel ffrind. Duw ei hun wedi dod yn gyfaill ac yn ffrind i ni. Mae'r ail bennill yn mynd mlaen i esbonio pam ddath e i'r byd. Hwn yw'r oen ar ben Calfaria, aeth i'r lladdfa yn ein lle. Swm ein dyled fawr a dalodd ac fe groesodd filiau'r nef. Trwy ei waed, i ni, caed bythol heddwch a rhyddhad. Bod y babi bach yna yn y crud, wrth gwrs, wedi tyfu i fynd i'r groes yn ein lle ni. Oni bai bod angen yn gwared ni, bydde dim angen iddo fe ddod i'r byd yma. A wedyn mae'r pennill ola yn ein annog ni i lawenhau ac i'w addoli fe. Dyma gyfaill, y gair cyfaill neto. Dyma gyfaill haeddau garu, a'i glodfori yn fwy nag un, prynu'n bywyd, talu'n dyled a'n glanhau a'i waed ei hun. Frodyr, dewch, llawenhewch, diolchwch iddo, byth na thewch. Yn yr allwenydd mwyaf gewn ni yn Nadolig hyn yw Crist ei hun.